Selamat datang di episode perdana Geeky News, di mana Geeky News ini kita bakalan ngebahas berita-berita teknologi around the world. Yang pertama, new upcoming product nih dari brand Garmin. Di akhir bulan April kemarin, Garmin baru ngeluarin announcement adanya produk baru yaitu Garmin Venu 2. Bisa dilihat dari namanya, Garmin Venu 2 merupakan penerus dari seri sebelumnya yaitu Garmin Venu. Garmin Venu 2 akan memiliki dua varian, yaitu variannya itu ada Venu 2 dan Venu 2S. Perbedaannya sih dari segi ukuran aja. Venu 2 itu 45 mm, Venu 2S 40 mm. Ya mungkin bakalan ada varian-varian warna berbeda juga sih antara Venu 2 dan Venu 2S. Tapi itu belum tahu nanti masuk ke Indonesia masuknya warna apa aja. Venu 2 itu sepertinya dibuat variannya lebih buat laki-laki yang bertangan cenderung lebih besar ya, dibanding Venu 2S mungkin lebih buat perempuan yang cenderung memiliki tangan lebih kecil. Tapi ya gue nggak mau dikatain seksis. Tangan lu gede mau pakai kecil boleh, tangan kecil mau pakai gede boleh, bebas bos. Selain perbedaan ukuran, yuk kita bahas sedikit perbedaan-perbedaan dari seri sebelumnya. Yang pertama, yang signifikan itu adalah Garmin Elevate version 4 Optical Heart Rate Sensor. Jadi Venu 2 itu udah menggunakan versi heart rate sensor terbaru ya, dimana ini merupakan jam tangan Garmin pertama, smartwatch Garmin pertama yang menggunakan versi heart rate terbaru ini. Lalu yang kedua, Garmin Venu 2 juga sudah menggunakan Garmin Connect IQ 4.0. Beberapa improvement juga di bagian sensor pulse ox, algoritma perhitungan body baterai, dan juga sleep tracking dapat ditemukan di Venu 2 ini. Layar juga masih sama, AMOLED seperti seri sebelumnya Garmin Venu. Masih menjadi satu-satunya varian jam tangan Garmin yang menggunakan layar AMOLED. Jadi dipastikan display dari layar itu warnanya bakalan tajam. Kalau kita lihat ini, Garmin Venu 2 difokuskan sebagai lifestyle activity tracker watch dari Garmin. Tentunya yang menjadi keunggulan dibandingkan kalau compare dengan activity tracker lainnya seperti Apple Watch, bahkan mungkin kalau kalian pakai Mi Band, Fitbit, itu ya tentunya keunggulannya itu di fitur-fitur olahraga ciri khas Garmin. Buat orang lari, bersepeda, renang, pastinya lebih milih Garmin lah, karena mereka memang fitur-fiturnya sudah lebih lengkap. Jadi ditunggu kehadirannya di Indonesia, sepertinya nggak bakal lama lagi nih dari video ini diposting. Sekarang ada berita dari pesaing Garmin, yaitu Fitbit. Fitbit baru aja ngumumin fitur baru yang segera diintegrate ke jam-jam smartwatch mereka ya, yaitu fitur snoring detection. Penting nggak tuh? Buat apa sih ini? Sepertinya bakal seneng tuh ya pasangan kalian nih yang selama ini keganggu. Kalau kalian tidur ngorok, berisik, bangun-bangun diomelin kan lo, terus lo ngelak dong. Siapa yang ngorok ya kan? That's suspicious. Nah, siap-siap deh kalian, pasangan kalian bakalan punya bukti. Tapi on the serious note, ini mereka akan gunakan untuk memberikan improvement lagi lah di algoritma sleep tracking mereka. Karena kan mereka memang Fitbit ini terkenal dengan activity trackingnya. Salah satunya sleep trackingnya itu. Jadi buat kalian yang punya masalah tidur meniduri, mungkin ini bakalan dibantu oleh Fitbit dengan tambahan fitur snoring detection ini, supaya nanti kalian bisa nge-track lebih oke lagi mungkin ya. Sisi negatifnya ya kalian kan harus pakai selama tidur. Dan mic-nya bakalan aktif terus nih buat smartwatch Fitbit yang punya mikrofon built-in. Tentunya kalau gue lihat sih di sini sisi negatifnya pemakaian baterai akan lebih boros. Jadi kalau memang kalian mau pakai, pastiin kalian ngecas dulu, katanya sih minimum itu 40%. Jadi jangan sampai kalian pakai tidur 20%, nyalain snoring detection, percuma bos, mati tengah malam. Bang! Aduh. Berita selanjutnya datang dari brand multi talenta
Tahu nggak brand Multitalenta? Dia bisa bikin handphone, TV, smartwatch, apalagi nih? Handuk, sepatu, koper, laptop. Ya. Xiaomi, capek habis ngongkong. Xiaomi baru-baru ini ngeluarin video semacam demonstration ya. Jadi dia pakai Mi 11 Pro. Di-charge menggunakan teknologi mutakhir luar biasa, yaitu Hypercharge. Jadi Hypercharge ini mampu mengisi handphone Mi 11 Pro ini, setahu gue 4000 mAh, tersebut dari kosong nih, benar-benar kosong, empty, hingga full dalam 8 menit. Gila nggak tuh bos? Jadi Hypercharge itu bertenaga 200 horsepower. Jadi Hypercharge itu bertenaga 200 watt ya. Selain itu juga mereka pamerin wireless charging sebesar 120 watt yang bisa ngisi 4000 mAh tadi dari empty hingga full dalam jangka waktu 15 menit. Super cepat. Emang sini perusahaan Cina nggak tahu kenapa obsesi ya dengan fast charging, karena sebelumnya setahu gue juga Oppo ada ngeluarin handphone terbarunya itu dengan teknologi fast charging. Apa mungkin orang Cina suka lupa kali ngecas handphone sebelum tidur, jadinya mereka bangun-bangun besoknya supaya nggak beraktivitas di siang hari dengan handphone lowbat, ya tinggal boker, tinggal mandi bentar, ngecas bentar, udah full. Mungkin itu kali ya. Tahu nggak apa yang bahkan lebih lama dibanding ngecas handphone pakai Hypercharge? Driver ojol, arahin driver ojol. Halo? Iya pak, nanti ketemu taman belok kiri. Nggak lama 50 meter ada sebelah kanan. Iya sesuai titik pak, sesuai titik. Iya sesuai titik pak. Yang terakhir, berita dari brand IT atau IT. Mereka baru keluarin produk terbaru mereka nih, yaitu intercom Bluetooth headset. Ada dua varian, S1 dan R8. Jadi ini headset buat kalian yang suka riding motor, Sunmori lah, Sunmori. Suka bosen gak sih kalian kalau lagi cimori? Suka bosen gak sih kalian kalau lagi Sunmori? Soalnya kan memang bareng teman-teman, tapi kan agak jauh ya, pakai helm lagi. Palingan ya, jadinya nggak bisa ngobrol. Palingan kalian denger lagu. Kalau denger lagu kan agak bahaya kali ya kalau sampai nggak kedengeran bunyi klakson atau bahkan bunyi siren kalau misalnya ada ambulans lewat atau pemadam kebakaran lewat, ya kan? Terus kalau kalian pakai TWS nih sambil denger lagu, banyak case yang sering copot. Kalau udah copot ya hilang, rugi deh. Bedanya IT Intercom Bluetooth headset ini sudah dilengkapi dengan HD stereo sound yang tidak akan menutupi suara klakson, tanda bahaya, teriakan dan sebagainya. Water rating, karena ini kan ditempelnya di luar helm tuh, jadi nggak perlu khawatir terkena air hujan karena IT Bluetooth headset ini sudah dilengkapi dengan IPX67 yang tahan percikan air dan tahan guyuran hujan kencang. Koneksinya pun mudah dan stabil dan dengan teknologi Bluetooth 5.0. Fitur intercom hingga jarak 500 meter, yang artinya jika koneksi Bluetooth maupun sinyal handphonenya lagi nggak ada, lagi jelek, tetap terhubung. Lalu sudah dilengkapi juga dengan anti-noise microphone yang bisa memberikan kejernihan suara saat menjawab telepon maupun intercom. Jadi walaupun suara motor berisik, di saat kalian lagi ngobrol dengan teman, itu sudah ada anti-noise microphone-nya. Masih banyak lagi fitur-fitur lainnya yang nanti kita bakal coba telusurin lebih dalam lagi ya. Oke, sekian Geeky News episode perdana kali ini. Semoga bermanfaat, informatif, dan juga entertaining ya? Entertaining. Jangan lupa tekan tombol subscribe, nyalakan lonceng, like, comment, subscribe, tadi udah ngomong. Share ke teman-teman kalian kalau memang kalian suka dengan videonya. Kalau nggak suka, share juga ke teman-teman kalian. Sampai jumpa di kesempatan berikutnya, selanjutnya. Bye.